Oke, kembali lagi di Jukut PJ 168. Kali ini saya akan jemuran di atas ya. Ini part 3 ya. Karena tadi pagi sampai siang hujan terus. Jadi saya baru juga habis masak tadi pagi, siang makan, tidur dulu. Ini baru bangun langsung cucian. Jam berapa nih? Oh, ini jam setengah 4 ya, jam setengah 4 sore. Jadi cuaca mulai agak bersahabat ya, sahabat sejati. Jadi ini kita mulai jemuran di atas. Suasananya lumayan ya, lumayan, tapi ada angin, lumayan panas. Nggak terlalu panas sih, berawan ya. Cek ya. Suasananya gunung, tambangnya di gunung ya. Mungkin mau bikin jalan atau perumahan atau enggak, tambang baru atau gimana, kurang tahu. Soalnya tanahnya baru aja dikupas. Oke.
panas ya, lumayan panas sudah. Udah ada angin panas ya. Oke, selesai jemurannya di atas, keringatan. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian, dan jangan lupa juga komen di bawah. Oke.
siapa tahu nanti besok rutinitas saya yang lain saya akan video. Oke, bye bye.